Wel, Helen, mae ni, mis Ionawr, 2020. 2020 Ni wedi bod yn ymarfer. Parti Llefaru ar ei drad. Diolch i ti. O, na, cywir. Wel, ie, syniad Helen oedd yn wreiddiol. Ond ni wedi cael lot o gefnogaeth, a mae'n gret. Ni'n griw o faint i ni, ni'n 15 bron o bod. Ydyn, 15 yn y 15. Mae'n gret. Pawb wedi dod at ei gilydd, pawb yn mwynhau, gyda fod yn meddwl. Ydy. Ydy. Edrych ymlaen. Ie, dwi wedi gwneud Llefaru o blaen, so paid eich yn neb arall. Na'n family eisiau gwneud o. Dwi'n meddwl, dwi wastad cwr canu pethau fel yna, so ni'n meddwl, os mae rhywun lleol yn neud o, ni'n mynd am cool, gobeithio. Ond lot o gorau gael yn lleol yn does? Oes, lot o canu pethau fel yna. So meddwl bod yn eitha neis cael Llefaru. Ni ddim yn ymwybodol o ddim byd yn Aberystwyth sy'n bodoli'n barod, so yn eitha neis. Gret. Non dyn ni, a Gwennan hefyd wedi ymuno? O, mae'n syniad arbennig o beth i fi wedi mwynhau fwy na dim yw bod ni wedi penderfynu ar gystadlu yn yr Eisteddfodau bach. A bod ni wedi mynd ati wedyn i ddewis o pa ddarnau bydd yn addas ar gyfer Eisteddfodau bach. Cyfr hwnna'n syniad arbennig o a beth fi really wedi enjoyo yw'r ddadl sy'n rhwng y gogs a'r mwydwyd a sy'n nhw'n gweud o felly air. Eto i'w drafod yn Gwennan? Ie, mae jyst yn gret bod yn rhan o'r bwrlwm ar gyfer Steddfod Ceredigion 2020. Ni wedi bod wrthi'n codi arian, ni wedi bod wrthi'n wneud pob math o ddigwyddiadau ac ati. A nawr mae'n amser dechrau meddwl am y cystadlu a dod at yn gilydd i feddwl am hynny. Ie, ydy, gret. I gyd yn edrych mlaen. Dyn ni'n edrych mlaen at y Steddfod. Os osa rhywun allan yna sydd eisiau dod i ymuno efo ni, pob croeso i chi ddod. Dyn ni'n ymarfer ar ddydd Sul yn Aberystwyth. Felly dyn ni'n croesawu unrhyw un. Ym Mro Rwyl, ym Mwrolwn hyd y sir, rhaid cadw sŵn a throi'r hod. Fe ddaeth awr hon, awr deg i Geredigion. A daw o'r gors nodau'r gan i'n gafael drwy'r sir gyfan. Os i gain i'w her, wynebwn bob un aber o raid, ym mhob stryd a bro awn ati, hawliwn eto'n tir yn ôl. Rhaid troi ein hân i i'w gofio, rhag ofan.